kas valmis? Jah. Nii. Tead, et nii üles tähendab, et terek on riides, aga alla tähendab, et terek alles paane. Aga kui nii, siis tähendab, et ta ei ole veel riides. Saad aru? Ma üritan. Oota, aga äkki näita mulle veel uuesti. Üles! Nii. Tähendab, et terek hakkab riides. No, riides. Nii. Aga on juba riides. Aga alla tähendab, et ta võtab alles riides la. Aha. Aga tähendab, et alles on riides. Said aru? Alles on riides. Ööriides. Jaa. Selge. Nüüd sain aru? Nüüd sain aru vist, jah. Läks.